Assalamualaikum, selamat datang di channel Dapur Miss. Kali ini saya akan membuat berbagai aneka resep minuman dari rempah-rempah Nusantara yang berkhasiat untuk kesehatan tubuh. Resep yang pertama, minuman bunga lawang dan kapulaga. Manfaatnya untuk meredakan batuk. Bahan-bahan yang harus dipersiapkan: ada 2 buah bunga lawang, 2 buah kapulaga. Kemudian kita siapkan air hangat 1 gelas atau sekitar 100 ml. Lalu kita masukkan bunga lawang dan kapulaganya. Kita tuang dengan air panas atau air hangat. Lalu kita tunggu beberapa menit sampai warnanya berubah warna. Sudah selesai teman-teman, tinggal disajikan. Boleh ditambahkan dengan madu. Untuk resep yang kedua, minuman ramuan jahe, pandan, dan kunyit. Manfaatnya untuk meredakan insomnia. Bahan yang harus dipersiapkan: ada 1 ruas kunyit, 1 ruas jahe, 1 lembar daun pandan, 1 sendok makan madu, dan 300 ml air. Lalu kita panaskan airnya. Setelah airnya benar-benar mendidih, lalu kita masukkan rempah-rempahnya. Ada kunyit, jahe, kemudian daun pandan. Kita tunggu sampai benar-benar mendidih. Lalu kita saring. Kita tuang ke dalam gelas, lalu kita masukkan madu. Kita aduk. Selesai, tinggal diminum ya teman-teman. Minuman ini boleh dikonsumsi setiap hari. Untuk yang memiliki gejala insomnia, daripada menggunakan obat tidur, lebih baik menggunakan ramuan yang sehat seperti ini. Tidak berefek untuk tubuh kita. Lalu resep yang ketiga, ada minuman ramuan jahe, lengkuas, dan serai. Fungsinya untuk meredakan batuk dan membuang lendir yang ada di dalam tubuh. Buat si kecil yang sering batuk pilek, boleh meminum ramuan ini ya. Bahan yang harus dipersiapkan adalah 1 batang serai yang sudah dipotong, 1 ruas lengkuas, dan 1 ruas jahe. Kemudian ada 1 sendok makan madu dan 300 ml air. Lalu kita panaskan airnya, kita tunggu sampai mendidih. Kita masukkan jahe, lengkuas, serai. Kita tunggu sampai benar-benar mendidih. Lalu kita saring.
kita tuang ke dalam gelas. Lalu kita beri madu, kita aduk. Lalu siap disajikan ya teman-teman. Ternyata rempah-rempah Nusantara ini sangat bermanfaat untuk tubuh kita. Tidak mengandung bahan kimia dan tidak membahayakan tubuh kita. Boleh dikonsumsi rutin setiap hari sesuai dengan gejalanya. Selamat mencoba ya teman-teman. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.